pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginu, ikang mitugtug king Espiritu para king pangapatawad ding kasalanan. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pagparalampu mi keka, king pamagsane mi kaniting banal a Kuaresma, at king pangayatdanan ming sikanan king amanu mu, ing manatili kaming mitmung katapatan keka king pamangawat mi king sarili mi, at makapakitulad kami sana keka kapilan man king pamanalangin mi. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Migsalita ya i Moises karing tau, ngana, Ngeni, O Israel, damdam ka karing kautusan at tuntunan a tuturu ku keka ngeni, ban king pamanupad mu tuntunan a sukat yung tuparan, king labuad a malapit yu nang luban at gawan sariling bandi yu. Pamintuan yu la, tuparan yu la, at ding aliwang bansa, akilala ra ing kabiasnan ampon katalinawan yu. Potang abalitan da la ngan deting kautusan, ngarang sumabi, Ala nang aliwa pang bansa a kasing biasa na at kasing talino niting bansang sari degulan. King kamatutuanan, isanu mo ing bansang sari degulan a atin Dios a malapit a lub kaya, antimo ing lapit na lub kekatamu ning Ginung kekatamung Dios, kapilan ta pa man mamaus kaya. At sanu mo ing bansang sari degulan a atin kautusan at tuntunan a malyaring pakilimpi kaniting kabilugan a batas a yayapag ku king arapan yu king aldo iti. Dapot, sikasuan yu pin ing daraptan yu at mingat kayu. E yu la kakalingwan ding dakal a bage tengalan da ring panimanman yu, ni e yu la paburen miwaglit karing pusu yu, sukad ning bie yu. Bagkus, ituru yu la karing anak yu, at karing anak da ring anak yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian me ing Ginu, O Jerusalem. Purian me ing Ginu, O Jerusalem. Purian me ing Ginu, O Jerusalem. O Sion, pasalamatan me ing kekang Dios. Uling binayu na la pasabat ding kekang pasbul, at benendisyunan na la ring kekang memalen. Purian me ing Ginu, O Jerusalem. Mutus ya mung misan king labuad, masalungsung kakablas karing bunduk ing duldul na. Pauranan nang niebeng kasing puti ning lana, bububud nang antimong abu ing eskartsa. Purian me ing Ginu, O Jerusalem. Papasyag na ing keyang amanu kang Jacob, king Israel papabal na la ring tuntunan na at utus. E ya menugaling makanyan king kaninu pa mang bansa, karela, e na la bitasang pepakilala ring keyang tuntunan. Purian me ing Ginu, O Jerusalem. Parangalan taya ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, a Ginu mi. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ligaya't kapurian keka, Kristong Jesus, Jesus, O Ginu mi, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, E yu isipan king dinatang ku bakeng payalan kabaldugan ing kautusan o ing turu da ring propeta. Dinatang ku, e ban payalan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Ing katutuan, sasabian ku kekayu, matdaya man ing banua at ing yatu, ning metung mang tuldik o metung mang malati nang gulis ning kautusan, e ya mabura, anggang e matupad ing para sana. Uli na niti, ninuman ing taung labag agyang king malating dili kareting kautusan, at ituru na ing makanyan karing aliwa, mabilang yang mababang dili king kayarian na ning banua. Ing ninumang tutupad kareti, at ituru na ing makanyan karing aliwa, ita ing makilalang pekamaragul king kayarian ning banua. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Ketang misan a aldo, ating mipalabas king bale, at uling akaikit nang pagawa ing bale, itang dating bale, le sa kanya, mitalakad ing bayung bale king gulut. At king pamaglub na, migpakilala ya kang ima. E na ne balung ima ining dinatang. At kabud sinabi na, na metung ya karetang asopan ku inyang midistinu kung pu parish priest karin king parokya da king Salapuan, Candaba, i Engineer Roylan Macapagal. Ing tutu na niyan, atlung banua kung midistinu king Salapuan, 2001 hanggang 2005. Balamu ikit ke ing sarili ku kang Roylan anyang atyu ku king parokya, i tatang na, pu ima na, active lang susuyu king parokya, antimu rin ining anak. Kaybat mete i tatang na, balamu ikit ku ing sarili ku kang Roylan anyang panaun na daragul ku magaral at likwan na keng tatang, grade 2 ku pa mu. Anya kanita, uling atin kung kakaluguran Amerika at mig-offer yang sumaup karening kanakung sosopan. Anya, asopan ke, pero atlung banua, anyang atyu ku parokya, kasi inyang kalipat ku king parokya, midistinu ku king youth ministry full time, ala kung parokya. Anya, migkasakit kung sundu ku itang pamamiyang saup kang Roylan, kasi atin ya pang metung pang kayabe. Mipaintagu naman ining kaluguran king Amerika, megaral ne mang nursing, anya pin, atin yang pigastusan, mituknang mu naman ing babie nang saup. Anya, buri ke mang sundu pang sopan kaniti Roylan, e ku ne asopan, angga kung third year college. Pero ining anak, migsikap ya pa mu rin, ikwa nang meyari king pamagaral at yari ning kayang kursu, civil engineering at meging board passer ya. At ngeni atin nang sariling business, at banggit na kang sumaup yang manambak ketang arap bale kasi uling lalbug ing bale, potang mumuran kanita nya, iting mitulak kang ima na pengangasa neng pepagawa ing bale keng gulut at pepatas ne, e na naman buri itang up and down kasi meng opera no rin ing tud na, e na na agyu ing tipamanik, pati nitang pamaglinis king bale, pakibalak na naman, nya pin, bungalow type pa mu rin pepagawa, pepatas na nya tambak ima, alus anggang pago, keng pago ku ing tambak. Nya, makanita karakal ing kailangan nang panambak ketang arap ming bale. I Roylan naman, mig-offer ya. Ala pung problema ngana, pekatimid na naman kang ima kasi marine ya. E ku na man pu pabayad ngana ning anak. Balamu ing lalto, utang a lub. Uling asopan ke ining anak, anya keng kayang paralan, agyang makananu, makasaup ya naman ngeni king bale. Pero para kanaku, e naman kailangang bayaran na nung nanu itang asaup a binye kaya. Maragul nang bage, midyan ku naman pamikatagun, mekasaup kaya, agyang atlu mung banua, anyang magaral ya. Kening kwentu, makanyan tang midilinan pamikatagun. Mekad migit ketang utang a lub. Nune itang potang akakit tamu itang mayap a megawa kekatamu, pakikuanan tamu namang agawa iti karing aliwa. Ing tutu na niyan, apin ini ing meging tema na ning kanakung pamigunam napun anyang migmisa ku karin king chapel da ring Carmelite, king Carmelite Monastery king Angeles. Uling English ing Mass, ing binye kung pabakal a amanu, ausan keng sipi, salitang inya alay, pagnilayan at isabuhay. Anumang mabuting sa atin ginawa, tiyaking gawin din natin ito sa kapwa. Keng Kapampangan, mumuli yang anti kanini ing ginamit kung panagkat napun keng homilya, king misang dinaun karin king Carmelite Monastery, pati na king Chapel of the Holy Eucharist. Siguraduan tang gawan karing aliwa tang kekatamung mangayap a megawa. Mekad dakal tamu aranasan a mangayap a bageng megawa karing mengalabasang panaun. At iti sana munye lang inspirasyon kekatamu at pagsikapan tamung agawa tamu mu naman iting mayap a megawa pati na karing aliwa. Dapot nung lawen taya ing mebasang ebanghelyo, atin ya pa palang kasuglung itang adwa na kekatamu ning Ginu. Ban kanita maging marangal karin king banua, kailangan yang tuparan ing kaburian na ning Dios at king metung a banda, ituru tamu iti karing aliwa. O ining Ginu, karing amanung pisyag na karing kayang alagad, sinabi nang, e yu isipan king dinatang ku ba keng pailan kabaldugan ing kautusan o ing turu da ring propeta. Dinatang ku e ban pailan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Pero kening amanu ning Ginu, e sapat na ing kautusan pakikuanan tayang tuparan. Uling king bandang tauli, malyari tang maging marangal karin banua, nung deting kautusan, e ta la mu tuparan, nune pakikuanan ta lang turuanan, pati na ring aliwa. Uli nganang memupus ning Ginu king ebanghelyo, ing ninumang tutupad kareti, ituru ne ing makanyan karing aliwa, ita ing makilalang pekamaragul king kayarian ning banua. At king metung a banda, bayu na sinabi ita, sinabi na naman ning Ginu, ninuman ing taung labag agyang king malating dili kareting kautusan at ituru ne ing makanyan karing aliwa, mabilang yang mababang dili king kayarian ning banua. Mangaintulid mu, na e tamu mu pagsikapang gawan itang bage mayap, nune pakikuanan ta lang turuanan ding aliwa, deta sanang mayap tamung agawa, maging mayap a alimbawa. Nandin atin kung pigmisang pamilya, uling king aldong iti, gaganakan de itang mangubie, 40 aldo ning kayang kamatayan. At anyang kutnan ke ing pamilya, ing mekibat ing asawa, nanu mong mayap a bageng e da kalingwan a gewa ning mangubie. At ining misis, ing alimbawang binye na, alimbawa ketang misan minta na kanu Quiapo, ating linapit keng kayang mister, agyang e no kilala, inabutan na la, sinopan na la. At iti masanting yang maragul yang bage, kayapan a gewa ning mangubie, ngaku, e naman mu sinabi kekayung pakiapusan ye, pero ita sanang mayap a bageng agawa na kekayung pamilya na, maging yang mayap a alimbawa. O mekad pati na karetang aliwang taung e naman kilala, misan aminta ya king Quiapo, at lepitan de, sana itang pamanyaup na karing aliwa, dening mismung asopan agyang e no kilala, midian lang mayap a alimbawa, ban kanita ila man atin lang mayap a agawa. Kaniting misa, o yan ing kekatamung ipangadi. Karing mengalabasang panaun, mekad, uli da retang taung dinapat mayap kekatamu, lawen tala, misan pa ganakan at sana makanyan lang kekatamu maging mayap a alimbawa. Kanita king kekatang pamibie-bie, pakikuanan mu naman e mu makagawang mayap, nune karing aliwa, itang mayap tang agagawa, maging mayap ya namang alimbawa. Kanita, mibilang tamu karing abanwa ning ebanghelyo a marangal, makilalang pekamaragul king kayarian ning banua. Uling tutupad tamu king kautusan na ning Dios, at ketang babie tamung mayap alimbawa karing aliwa, akwa ta lang ituru, ban kanita ila man apamintuan da ing kautusan na ning Apung Ginu. Anya, panagkat a babie na kekatamu ning ebanghelyo kaniting pamigunam king misang kekatang yampang, pane tang mamiang mayap alimbawa, ban atin lang ayapusan deng aliwa. Kekatamu, ninu kaya retang taung kekatamung pakiapusan? Uling atin lang mayap a agawa, at deti kekatamu magilang mayap alimbawa, makanyan ta lang apusan, ban itang mayap dang agawa, kekatamu namang agawa, dapot pagkapilitan tamu itang mayap tang agagawa, karing aliwa, maging mu namang mayap a alimbawa. At yan ing pamikatagun a aduan tamu. Sana dinan na katamung sapat a panaun ning Dios, kanita, king kekatang pamibie-bie, atin tang mayap a agawa, at pagpilitan tamung ituru iti karing aliwa, ban karela, mamiang mayap alimbawa at ila man, atin lang mayap a agawa. Kanita king bandang tauli, aliwa mu itamu, pati ring aliwa, makanyan tang makilalang pekamaragul king kayarian na ning banua. Aduan ngeni ing grasya ning Dios, ba tayang pakibatan ining panagkat ning kekatang pamigunam, pane tang mamiang mayap alimbawa, ban atin lang ayapusan deng aliwa. Talakad ko pu ngeni para king panalangin ding malda. Kapatad, ing Dios migsalita ya kekatamu at parati yang magsalita kekatamu kapamilatan ning Biblia. Aduan tamu ing ibuklat no sa ring kekatang kaisipan at pusu, king kayang magligtas a amanu, nga tamung manalangin. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing obispo at pari, manakit la sanang oras at kayapan a lub, ban magaral at mibule king Biblia, barung apakan ding karelang tawan king amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing pantas king pamagaral king Biblia, dinan no sanang inspirasyun ning Banal a Espiritu, bara katamung arinan malino at ustung pamipasalese king amanu ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing mau king amanu ning Ginu, o ing amanu ning Dios, manakit la sanang metung a mayap a taung misalese karela king mayap nang balitang Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para kekata ngan, ding kekatang pusu, antimo ring karing alagad ning Emaus, milablab la sana kabang ding kasulatan mipalino la kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan at ring sarili tang kapagnasan, at ring makapasubali nang kapagnasan ning radyu ning kekatamung arkidiosesis. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Ban king kayaduanan tamung saupan na kata ning Ginu, ban tupad at ituru ing keyang kautusan. Makanyan tang mangintulid midyang pamikatagun, ban itang kekatang pagsikapang mayap a agawa karing aliwa, maging mayap a alimbawa, ban ing metung at metung makilala yang pekamarangal king kayarian karin banua, nga tang manalangin. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. O Ginung Jesus, o amanu ning Dios a mikatawang tau, at ika, king kasulatan antimo nung makananu kang atyu king konsagradung tinape at alak, ibuklat mo ring mata mi ban akilala at aluguran da ka, ikang mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Amen. Ain ku, O Dios ku, e kang tanggapan. Ain ku, O Dios ku, e kang katulan. Ing pusung sisisi, mapagkumbaba, e kang tanggapan, e kang patawaran. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tatanggapan mu sana, o tanggapan mu sana, kambe ra deting daraun ming ain, ing pamanalangin ning banal a kapulungan mu, at ngening pagmasusyan mi la ring banal mung misteryo, ipanwalu mu kami sana king sablang panganib, iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat king pamangawat mi king pamangan, buri mu kaming mabiasang babie kapasalamatan keka, at ing penitensyang daraptan mi makapawi king sablang ketasan mi, at makasaup king pagkabie ring pakakalulu at pauli na niti, makapakitulad kaming lalu king malam a lub mu. Uli nita, kambe ring e mabilang-bilang anghel, makisametung kami ngan paligaya keka at king metung mung siwala ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal yang Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu yang banua, mipnu yang yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At atandan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at pinuri na ka, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Pasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Arsobispu mi, kambe nang Pasiano, kekaming Arsobispu Emerito, ing kapariang Kapampangan, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king banal mung kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad ming minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ring pakamalan ming meyangu na bie at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. E tamu mu sa pagnasang miras tamu banua. Nune ing mibilang tamu karing pekamaragul o pekamaulang mipaligayan king banua, kapamilatan ning kapagnasang parati tang pamintuan ing kaburian na ning Dios, at nung nanu man itang mayap tang agagawa, pakikua nang karing aliwa, maging mayap a alimbawa. Pailalam ngeni king kaburian ning Dios ing kekatang kanya-kanyang kayadwanan, maus tamu king Ibpa, at ngeni kanta ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu anti king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan ming panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Yampang tayu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan Nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nio ing Ginu tang Jesucristo, migkapilit yang mikatawan yang tau, menatiling king kaburian ning Dios memintu. Dapot mititimid na e sapat na ing kautusan ning Dios kekatayang pamintuan, nune pakikuanan tayang ituru karing aliwa. Nya pagkapilitang parating ating mayap a gagawa, at iti karing aliwa, ibie tamu anting mayap a alimbawa. Nuan tang ngeni tang agkatan ing Ginu ban makisulu king kayang dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Pusu mi migawala para keka, O Ginu, balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Ginu, kenu ke pamunta, ngeni atyu la, wa atyu la keka, ding amanu ning kaligtasan, ding amanu ning bie at lugud. Pusu mi migawala para keka, O Ginu, balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Ginu, metung mu ing aduan ku keka, ing manuknangan ku king bale mu, kaban ing bie ku, kaban ing bie ku, tatangalan ku ing lekuan mu. Pusu mi migawala para keka, O Ginu, balisala, wa balisala, ika mu ing karatunan da. Para karing makiramdam karing radyu at manalbe king online streaming, abayan da kayu ngeni king pamangadi kaniting dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot paulinan ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing migawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, pabanalan na kami sana niting pamangan a tinggap mi, ban nung mekapamayad na kami king sablang kamalian mi, malyari kaming maging karapat-dapat karing pangaku ning banua. Iti aduan mi King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Nung wa man king bie atin tamung kapagnasang siguraduan tang gawan karing aliwa tang kekatamung mangayap a megawa. Dapot aduan na kekatamu ning ebanghelyo king kekatang pamigunam, pane tang mamiang mayap a alimbawa, ban atin lang ayapusan ding aliwa. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. O malugud at mayupayang Dios, dinan mu kaming pamikatagun misan pa, ban kaniting pamupusada kening misang daraun mi king lugud mu't pakalulu, yatyat mu ring mayupaya mung gamat tagkilan ming balang metung kekami, mayapan mu ngening paluban king mabilug ming katawan at pangatau ing grasya mung pakayap. Kanita, mipaldan kami't kumayap king nanu pa mang sakit ming panamdaman, pisikal man iti, emosyonal, psychological, at spiritual, at mangintulid mu naman sanang payabut through distant healing by proxy ing grasyang pakayap, ban mipaldan la naman kumayap ding pamilya at pakamalan mi, mapalyaring atin karela ing makawale kekami, atyu man aliwang lugal, aliwang bansa, mangintulid mipayabut karela ing grasya at ing balang metung kekami, king pamipakayap mu, mibyan kaming sapat a panaun, kanita pagkapilitan ming mipabilang kami karetang maragul o maulang milub king kekang kayarian, king pamagkapilit ming pamintuan ing kaburian mu at kautusan, at iti akua mu namang ituru karing aliwa. Makanyan mu ke ngening pakayapan, dinan kapaldanan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. 12 Jesus, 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 Jesus. San Jose, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad, pakaluluan mu kami. Sagradong Puso ng Jesus, pakaluluan mu kami. O pakayap ng pusong Jesus, pakaluluan mu kami. Atlung Jesus, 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 Jesus. King lagyu nang Jesus, dinan mu kaming kapaldanan, O Dios, at pakayapang lubus. King lagyu nang Jesus, pagkalub mu ing grasya ban makibat karing kanya-kanya ming kayaduanan. King lagyu nang Jesus, bie mu ing pamikatagun, O Dios, kanita, kekaba ning bie mi, parati ming pagkapilitan, ing atin kaming mayap a agawa, at iti pakikuanan ming maging mayap a alimbawa karing kekating pakiabayan a tau, pamilya't anggana karing aliwa. Makanyan mu ke ngening panuanan, O Dios, dinan kapaldanan, bendisyunan. King lagyu na ning Ibpa at ning Anak at ning Espiritung Banal. Amen. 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 Ume na kayu king salamat. Dakal pung salamat. Mayap a ugtu kekayu. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang Anak miyubug na. Mayupayang Ibpa, alang anggang mabie Dios, pupurian da ka, pasalamatan da ka, ala kang tuknang mamaus kekami, para king bayu at labis-labis a bie. Iti ya ing panaun, iti ya ing karampatan, ing balayan mu mibalik ya lub keka, at kang Kristong kekang